ZNP party pen bang hang ding i hiam cih leh i theihsa mah bangin ah i party pi ahi ZCD party kumpiten matpongten fund hong piak loh teh Zomi min tawh Hluttaw a thusunna a kinei ngei, wanzi nangawn a kisei ngei khinsa khat pen kumpi tawh kizom a Hluttaw a thugen theih nading a khuanazi sum ding, pine ah i ngah ding hamphatna wanzi dinmun hi taleh a dinmun a panmun a zate zong kingah thei lo ding. Tua ciangin ah i gam khantoh nading, i gam lam i lei puah nading, a thusung ding a gen ding om lo ding cih pen hi thei mahmah lo ahih takteh, ko a lunghimawh a diak teng a min a thu in ka gente Pu Khat Thang min lo kha pahpah ing in, Pu Khat Thang tawh na kiho masa a in tua panin ah hong piang toto in, hong kibehlap toto in ah, tua hong gen to leng party bang matpongten bang ngah to theih nading ciang a kuamah tek i panpihna tawh kivaihawm thei in Pasian in a hun lap liailiai cih khawng, a hun khawng ka lap lo uh ciang zong ni nga peuh hong khangto sak. Ei party hang mahmah hiam cih ding pen thum vei li vei bang na tuak khin ung in. Ko zong a semte a tuihcung nei tampi om khol lo. I veina tawh a kisem ahih manin ah tawmthawh huaina zong tampi om hi taleh tuni ciangciang a kikalsuan to thei hi. A nanunga a thupi mahmah khat pen TV a mawara tawh kisai tangko ding pen Zanhal in ah Bob Tuang tawh, Pi Kai En tawh, Pu Pu Thang tawh, ahi kei, Khaipi tawh Naypyidaw na pai in, Pi Cing Ngai Mang tawh na vaihawm uh in ah amau Zanhal in ah TV na kizaih thei in tuni in ah nitak nai 7 a TV panin ah hong tangko in ci a, tua pen hong khah un teh TV panin ah. Tua san ah, supna khat bel la pen a hun na en ei le ei a sak suk ziau thei ding sa kha in, ei Zo la a kisin uh pen a khiatna kipuak lo kha ahih manin, a ni kan tat chat lap lo kha ahih manin ah Zo la kisa lo, la bangmah pha lo ding. Khat. Tutak ciangin ah Zopau tawh thugen ding zong Kawlpau tawh bek tawh a lai a gen ding teng puak kha in, a Zopau pen kipuak lo in ah, tua pen Zopau tawh gen khuan om lo. Kawlpau bek tawh hong gen kha in teh cih bel, themkhat, a ne chet khat om pian in, ahi zongin ah Kawlpau in Zo gen taleng, Zopau in gen taleng, tun ciangin ah, Kawlpau thei lawm lo lawmlawm, a thei lo lawmlawm zong om nawn sam lo i hih manin ah Pasian in ah a hoih pen ding mah zong gelsak hi ding hi ci-in ah, ngaihsutna nei hang. A Zo la bang zong vapsak duadua leng ei Zo mi teng in a din bel thanghuai sam dingin kuaman hong theihpih tuan khol lo ding teh cih dan khat in kihen a kihen a mu ngei. En lang hoih mahmah a kipuak pen kisa kha lo, TV pan kisa kha lo ding. Pen Zoom lam tawh kicontact na tawmkhat a ne chat omna hang hi. Tak ciangin ah, Hluttaw kusale pen mi 20, a vekin gen kei ni in ah FPTP ci-in ah a tom a tangpi teng gen leng a Amyotha Hluttaw ah, Pu Pau Lun Min Thang, tua ciangin ah Pi Cing Ngai Mang, tua ciangin ah, Sia Khen Zam, Pu Sawm No, tua teng tawh kigawm in ah a mi a cin theih nadingin ah mi sagih hi in ah. Tua ciangin ah, Pyithu Hluttaw ah Derek Kam Za Al, Suangpite hi in ah, amah pen a kicing zero in Nemi Sen ni ci leng, a pu pen Sia Thang Kam, nidang a pastor masa, Suangpi panin ah, pastor masa pawl in Sia Thang Kam a minthang mahmah khat hi. Paunak tampi tak a gelhkhia laibu a bawl khat hi. Hi in ah amah pen nikum ci mawk leng in ah 20 kum in ah NLD pan Pu Piang Mung i manager hi in ah, election manager. Tua pen ei hih thangkai lam diakdiak ah Tedim i suahna lamah ei Zomi party panin ah mi ding i zon ciangin ah hong ngah hak mahmah sim kawmkal ah amah hong kipiakhia thei ahih ciangin ah amah zong tungah a kilungdam mahmah hi. Khatvei in ah amah na TV panin ah, tangkona khat hong nei inah, tua pen nong na ngaihsak tek ding nong lamen ung ei, tua pen. Inah dangten bel bawlbawl lai inah, tua TV a tangkona hong nei thei nai lo hi ci. A kikiang sa vive uh hi. Takte, Pyine Hlutdaw panin ah hiah, Bulang. Bulang. Amah. Ui Pau Za Lang. Inah, den ciang amah i gen khit ciang themkhat. Sem toto inah, tua ang tawp kuan inah, Settuazi lamah, Caidung ah, mani a sep khit tak ciang, pension la inah ei party ang lut hi ci. Tua gen ni. Tonzang pen, vai pen, nia kong gen mah bang inah, Tonzang pen, tuni ciang dong, toh thumna kitelna ah pha ding hi cih ci ngiat ciat thei nai, om thei nai lo. Pha lo ding hi zong kici thei nai lo inah. Tua pen pha lo ding khawng a kilamen tua pian hi mai. Ko bel, Cikha pen luatluat latlat inah me kipia thei ding ahih manin ah, Cikha ah me ten zong, Pyidaungsu ah zong kiten, commission te tung zong kiten. Tua dan Dita khangte panin zong ko lungchung hi, tavuan la zo ding hi ung ci-a a kigel pen, tu dong kitel thei ding cih om nai lo cih ciang. A om zenzen leh pen tua sana Bop Tuang pen Pyithu Hlutdaw ah mekuang lui ding a kikoih hi inah, Pyine Hlutdaw ah, Thang Lian Sum a cih Tuitungte, BEd mah, master hi lai e. Amah master a mang khinsa khat hi inah, a kician mahmah khat hi ci. Tua ciang meisen ning inah, Amyotha Hlutdaw pen Khazai khusa piu ahih manin ah Tonzang in a tua mah nei nawn lo. Khazai a ni tawh, dena kong gen teng inah a piai ding hi. Inah piai ding cih tak ciang inah, Pyine Hlutdaw le Amyotha Hlutdaw pen A lai uh hong kia dan le kilawm bawm a tawh. Hlutdaw kusale teng in hawm ding in. Tak ciang a, a thu tak ci-in a hawm tak ciang a, me ngah zah tawh a bangwan te na PR ci-in a, tua PR a Hlutdaw kusale hong suak toto ding dan uh hi na. Tua ciang hong gen thei ing tua pen. Tua mah bangin a Pyine Hlutdaw zong, ya, Bu Pau Za Lang, aman Pyine Hlutdaw ah hong dem dingin a, ama me tang ngah zah khempeuh pen a nuai ah kua, myone khat ah kusale khat kusa in a kua hong gualsak in a, min kua a kipia hi ve, mi kua a kipia hi. Tuate pen ama i me tang ngah zah tawh kizui in, dena ka gen mah bangin a, myone dang a me a khia teng hi, me tang khempeuh gawm dingin, me tang khempeuh lak pan ama ngah zah. Teni mah pen ahih leh, aman tam a ngah pen nak leh, aman a ngah hi pah. Ahi a nuai a PR a cih kuate na, ama me tang tawh kizui in a, hawm dingin a Hlutdaw kusale, party khempeuh va Hlutdaw kusale tengin hawm dingin a, tua i a chu ciah tawh kizui a, a nuai a te a kahto ding hi. Ka dim bang bel, Pasian hehpihna tawh, me a mia sung zah a bel, ngah a bel, a zo buang dingin a, a kilam en mahmah hi hang e. A yang PR a i ngah theih nadingin a, zo bek hi lo a, a bup phialphial a i ngah leh, PR tampi a kingah to ding. PR thum le li a kingah to thei ding. Zo mialmial bek khawng e le hong PR khat ciang bel ngah thei ve ni na, thum le li ngah ding hong haksa ding, ci dan khat a ngaihsun ahih manin a, ama me a tam mahmah nading. Tua ciangin a, Pu Pau Lun i me a tam mahmah nading pen, i hanciam mahmah ding a kul. Tedim a zo bek tawh PR kingah thei lo. Zo mialmial bek tawh kingah thei lo ahih man ci hi. Tedim lam tawh kisai in pen, a paiban dingte, Laitui, Saizang, Gawng cih bang khuakim, laitaka a pai ding, Tuilam cihte pawl pen Sazian lawmte na la in bangah na guang zo hiam cih pen, tuteng kithuza kawng in a, Tungsang tung tawh nekhia ding a kibehlap ding a kihanciam hi. Kawlpi ah pen Khaikam khuasung zatkuat li lian bek mah me kesen a kila hi na, 2000 cing zo lo. Hi na, 1700 le ci hin. A yang ko kana behlap uh pen 300 400 hong pha in cin. Tua teng tawh bel me tang 2000 a om ding ci dan. Galkapte me pen 326 bek hi a tung in. Ahi zong tun galkapte kibehlapte me na pha ahi tam Tedim ah bel me pawlkhat hong khang ve na. A khang zong bel tam tuan kei, 2000 khong hi. I ngaihsutna ah galkap tua 2000 val teng pen galkapte me hi phial le zong Vuanthan pen 500 pha lo ding ahi teh, Vuanthan teng le galkap teng in me pia gai le zong ei a pen a tam zaw mahmah lai ding a kilamen hi napi in i ngaihsut bang lo thei ahih manin ah, ko ngaihsut het lo a i hanciam ding, nong zong nong hanciampih ding un cih tua hong gen nuam ing ei. Me tawh kisai. Tua le den a kong gen khat, bang hang a party nei hiam i cih bel den a kong gen a ban zom le, en bulphuh bang teng kinei a hiam? Cih tak ciangin ah, ei lai-in ka na gel uh ciangin ah, Zomite, Zogam ah Zomite zing vaihawm ding. Zogam ah Zomite zing vaihawm khawm ni ci. Tua pen i thulu pen ah i kikoih hi na. A ciangin ah, tua mah bangin Zogam a sumpiang gentehna ah, Aigawl Lumual cih khawng, tu ciang tu laitak a sumlut i kituhtuhna Hualngo tang na a kici a cih uh gamgi to teng a, a wan a thuat a khawn teng pen ei Zogam in i khansa theih nading, a kibang a i khansa theih nading. Tu laitak a thautawi nam sagih a om teng pen i gawmkhop theih nading. Tua ciangin ah thautawite in Lai hello. Tam lo hangin. Okay. Zogam a ding a, a ding uh ahihna, i Zomi hong minthangsak khat uh ahihna mah zong kiphawk in ah, kipahtawi hi, kizahtak hi cih zong hih pen ah gen nuam ing. I kalsuan zia pen ahih leh a tuam tek hi in ah, Hlutdaw pan a ukna a lak sawm. Tua ciangin ah galkapte khut sung panin ah, lak hi ngiat dingin, ei galkap tawh uk pah dingin cih tawh zong ngaihsutna hi in ah, khat a hong mian kei le zong khat a hong mian hi ding. Khat a hong mian le zong Zomite mah, khat a hong mian le zong Zomite mah Zogam ah zing vaihawm ding hi hang cih tua ngaihsutna om pen hi in ah, i Zogam ah kilemna a om theih nadingin ah, a masa in ah ei sung kilem phot ding. Ei sung kilemna tawh kizui in ah, ei pyine sunga pau a tuamtuam, myone a tuamtuamte tawh kilem nading. Tua ciangin ah, Kawlgam bup level a kilemna a vaihawm Zomite i hih nading. Tua pen a nuai pan, i gam sung pan kipan a, Tua teng ah nadingin ah mu tampi tak na bawl ung in, hoih thei mahmah in. Ahi zongin tua pen matpawngte i ngah nadinga kumpite hong thaukhan theih nadinga kibawl bang ah Zomite vaihawm ding i cih mah bangin, Zomite in ah a tuam a ki-ukna i neih matengin i vengte tawh pen a kipawl thei het lo. Ahih mah i hih manin ah hamphatna kingah thei lo, khaktanna, khaktanna, dona, suktuahna bekbek hong kinei den ahih manin ah i Zogam ah ei le ei vaihawm leng ka hun tak ciangin ah ei le ei suahtak, suahtak kik thei ding cih ngaihsutna hi in ah. Tua ki-uk theihna ding a kal masa khat pen kilemna. Ei kilem loin piang thei lo ding. I kilem khit tak ciangin ah ei le ei ki-uk theihna Kawlten kupai ochokhuan a cih, kupai ochokhuan panin bang hong pai ding hiam cih leh, Bemte bangin ah tu laitakin ah Wahten amau kumpi tawh kido sawm khol loin ko pi ne hong pia un, ko le ko ki-uk nung thau zong tua zah nei zong, galkap zong tua zah nei zong, tua bang tua bang teng nei zong ci. Hlutdaw a om tak ciangin ah kal masa pen ah hlutdaw, hlutdaw masa pen ah vaihawm ding hi hang ci a amau kamciam kipia in tu ciang dong kikap lo a amau a om khikhia hi in ah. Tua zah dong a i om theih nading ei gam sung kithutuak in, ei thautawi teng zong kithutuak leng kido lo sa in ah ei le ei ki-ukna a kila thei lua hi cih pen mipi in i muh theih ding, tua laitak a thautawite zong i muh theih ding, tua pen hong thupi mahmah ding hi. Kilemna pen thupi lua, a sisa i sanggamte, i tate, i naute kiphong kik thei lo ahih manin a si lai dingte i hotkhiat theihna pen ei sung kilemna hi in, tua khit tak ciang a kal nihna, galtap tawh kilemna, kido lohna. Kawlgam bup level kumpi tawh kido lohna cih pen ZNP party lungtang hi cih tua ngaihsutna hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah Bulang in ama lungsim a suak pen ko le ko hun hong kipia pah nung e leh ka kimeiset kawm un. Lungdam ei, Zomi bup makaite tawh kimuh theihna makai ciaman ah tu-in ah kei zong tun hih lai, zan in ah Ciaidong panin ah Kawlpi ah na tung in ah tuni zingsang hih lai ah Zom om ciaman ah Zom omna ah Pa Thang kiangah na pai hi. Kei pen den a ki hong Pa Thang in a gensa mah kei pen Tedim pan a FTT tawh mekuang lui di. Pai ing in ah. Kei pen ka khua lui pen Saiza. Hong pai. Ka pai laitak hi in ah. Den a ka cih mah bang in ah tua kei a ka mekuang lui dia ka kipanna tawm hong gen nuam hi in ah. Kei pen galkap sungah kum 25, 26 sung sem in ah, tua khit ciangin ah a zat lam pen hong paisak in ah, Kawlgam i muwada a yah ci-in ah tua ko pen a zat lam hong paisak, tu ka paina uh ah kei pen Pu Sawng Set tua i ဝန်ကြီးဌာန tung in ah, kei pen Laito lam, Sadai lam ah tavuan hong pia. Tu panin ah Sadai ah pen Khalkha, Khalkha panin ah Lashu, Lashu panin ah Taungji, Taungji panin ah Ciaidong hi in ah kum 18 sung sem in ah tun pension a la leuleu, pension nih vei ka lakna hi in ah. Tun, tu ka lak laitakin ah hiah USDP te nai party ah nong lut dih ci-in ah hong hopih ahih ciangin ah, kei zong ngaihsun in ah, Ciaidong lamah zai matpung ten a teng uen nana hi in ci a, cia tua ka dawp laitak ei Zomi party pen hih lai-ah Pa Do Cin Thang in ah, Zomi party ngai cia tu lai-ah ei mite mah i pankhawm kul dih cia hong set ahih ciangin ah, kei zong ngaihsun in ah, USDP hi leh pen Kawlgam bup ahih ciangin ah, tu ciang kei i lai zong tawh a omsa om in ah, kitheihpih a zong a hong forward dih zong tampi om ahih teh tu lai hi leng ci. Ahi hang nidang pekin ah Zomi cih pen kei i lungsim sungah ka pom khat, ka veina khat tawh, kum 2014 census hong pawh ciangin ah, Zomi pen i piak a leh Zomi ah i minam min i kum i kisuak thei cih tu ka theih ciangin ah kei zong tu lai-ah hanciam in ah Zomi a dia hi cin inn lam khawng tawh phone ka kiset thei khempeuh set. Tua hi a Mandalay a Pu Bum Liante, Khan Note, Gin Note, tu ciang Pu Do Zam Thangte cite pawl. Tu ciang Tedim bang pen bel ka kithei ngei lopi phone khial in ah Pu Deng Hau na leng tawh kiho in ah Zomi a na pia in cin amau pen bangcia ei ko nambat tua na na buai uh e, Tedim ko ci khawng, Saizang ko ci khawng in. Tu pan a na hi pen, tu pen ei 53 pha in ah hi 53 i phak pen ziza wen zi 53 hong pia het lo dia cian tu limtakin tel in ah i vek in ah Zomi a kilawm khat in ah ziza wen zi bek hi nawn lo in ah gam khat i ngah dongin a kisem thei dia cian hi pen Topa na hong limlahna hi in ah tulai a na pia un ci in ah gen in ah amau zong tua ka gente pen pawlkhat in bel letkhan pai in ah tu zong ka na pia dih uh ci hong gen uh hi. Tu pan a tua bang a ahi laitak kei a ahi a, hi dang a thu a omsa hi mah bangin tun kei zong hi a ZNP party om cian hi hong gen ciang a Pu Do Cin hong gen ciang tua hi leh bangbang hi leh ei party mah ei minam mah kigawm dih hoih in te ci in ah tua Ken ka sizung a, ka sizung kei zong Zomi khempeuh in pen hi Zomi party ci pen a letkhan lo om lo dih. Zomi i nak a leh beh min nei khempeuh in ah, beh le phung nei khempeuh in Zomi ci pen Kawlgam dan i theih dan ngak teng nei guai. Lai. Kei sep zong a kul lo a Topa a tung pek in ah minam tawh hong makaih khin hi ci. Tu tawh kei a lut a in. Tu in ah tun zong pen hi a haksatna tampi om ci in ah hi hawhna ciahna hi zong tun ne suai dih ci bang hi zong a tuamtuam haksatna om hi. Bangbang hi leh hi bang a ei mite na i minam min mah tawh kalsuan leng pen hun khatte a vekin ah mi khempeuh in hong thei tel leh khat le khat kitelkhelhna om nawn lo in ah i minam a dih sepzawh na dih thu hong piang dih ci upna tawh a kipan hi ing ah. Tu panin ah tun nidang in ah pen lolai dih pathama lolai dih dutiya daihna om lo a pen khantohna cikmah om lo ding. Tua hi ciangin ah tun ei Zomite pen a diakdiak in ah ei Zomite bang pen i kikhenna tam e, pawl tuamtuam om ei ciang. A hiang i pawl tuamtuam khempeuh i et ciangin ah pawl pen hoih mah hi. A hiang a hoih hangin ah kumpi zumpi dongah gen theihna dih pen Hlutdaw lampi bek om ahi ve. Hlutdaw lampi om hian tu panin ah i gen zawh kei leh pen cikmah hun ah ei i thu pen lut thei lo ding. Ei i deihna pen kigen thei lo ding. Tua ciang genkhuan i ngah nading lampi tu in ah party khat bek om. Nidangte zong party zong a tuamtuam in ah kikhen thei lai. A hiang tu laitak lian in pen party khat bek in ah bangmah ei Zomi a kuamah ciat in ah i ngaihsut ding. Tu ciangin ah nasep dih vai tawh kisai in pen den a ci a tun, tuni tak ciangin ah ZNP muwada hong kigen dih in ah TV ah. Tulai ah pen thumei let, thugui let, thumei let, ngimna le tupna, sepzia bawlzia, tute a om gai hi na. Tute khempeuh pen i sep zawh nadin kei in a masa penpen a ka ngaihsutna pen i minam bup a kilawm khat ding. Tu ciang i minam pen i itna, i telna limtaka kiciahna tel ding. Bang hiam cih leh gentehna in ah minam i cih pen a mawkmawk a hong piang hi lo a, Pasian in hun khat a hong ciaptehte minam cih Zomi cih hong piang. Gentehna in ah Abraham, Isaac, Jacob ci-in ah ei thu um mite in ah nasia taka i theih. Abraham thu um khempeuh i bulpi i cih hang Abraham minam cih om lo. Isaac minam om lo. Jacob minam om lo. Ahi zongin ah Jacob panin ah Pasian ngiat in ah Israel ci-a a gen ciangah pen tua minam pen tu dong a leitung bup in ah i zahtak minam khat a hong om hi. Tua mah bangin ei zong i pu i pa khang pen bang khang ahi zong Sen gam ah hong pai maw, koi gam ah hong pai hong pai zong, Cimnuai panin ah, koi panin kalsuan ci zong, ahi hangin ah Zomi a cih pen hun khat in ah hong om in, tu Zo A lai ei sungah a om ciang bekin i pawl, i kim i paam tawh bel pawl ci ni lai a, Kawl ahi zong, Kachin ahi zong, Shan ahi zong tute tawh kilemna bawl tawh ding tu panin ei deihna ti khempeuh i lungtang a om metang khempeuh tu la gawm khawm ding. Tua i gawm khopna tungtawn a, hia MP ko sem ding ciang ko zong a thei hi tuan lo, a thei, hia, i mipi pi deihna pen ngai ding a, mipi gente pen kumpi tungah ten gen ding. Kumpi sawlna genna pen mipi tungah gen ding cih, a bangcia ko pen tantama, a kikal a sem bek ding hi na, a sem taktak ding pen i Zomi bup ahihna tu theisak nuam ing. Tua ciang i sep zawh nadingin pen kilomkhanna a masa penpen i lah nadingin ah tuna, i ngaihsutna a kibang kei phial zong tu-in ah Hlutdaw panin ah metang tawh kihih lo in ah thauvui thautang tawh kisimna in pen daihna om thei ngei lo, kilemna, kikamkupna om thei ngei lo. Tua ciangin ah Hlutdaw mah hong om ding tu panin ah tu tungtawn in ah ei i deihna gentehna in thau tawi leh zong bangci tawi ding, den a Pa Thang in a cih dan bangci tawi ding, koi lampi a zui ding, koi lampi pai ding, tua kei leh ei i gam a i khantoh nading bangci vaihawm ding cih pen ei mite kilom khat a kikum kik a tu tungtawn a hia a Hlutdaw ah a kigen ding tu deihna in ah, ko hih lai ah tu laitak a bangci dia ai mi khempeuh in hih nuam lo ci. Ciangin ah, gambup level ah bangci dia ei a pen ei paunak a om mah in ah khua khat, nupa khat kithutuak khua khat in zo lo, khua khat kithutuak khua kua in zo lo a cih mah bangin ah eite kikhawm tua in ah i gam, i mibup in hi leng pen hia mailam i kalsuan nading, tu i mipilten amau i sep ding, amau i theihnate a gen bek tawh hi loin ei a sem taktak ding in ah i kipat ding. Tua hi ciangin ah tun matpungten zum ah va pai leng in ah minam pen leival in ah minam mang lo in ah mival in minam mang. Tua bangin ah i minam khawng kem kei in hi leng pen a mang thei thu na hi ai ve. Tua hi ciangin ah tun a hiangin ah minam pen ei kep ding tavuan i neihna ta hiam cih leh, tun kei bang ka lawmte in ah ka min pen Pau Za Lang a hong thei. Ahi hangin ah, ken tun ah party panin ah, Zomi party panin ah, mekuang lui ding ka cih ciang a Kawlte mahmah in hong, Zomi mah hong a kisep thei. Tu Awk lo peuhmah ve. Na khat. Kawlgam, Kawlpi a lai hat lo hi na, tu laitakin a ZNP President pu in zong amah hun man lopi, hun ngah lopi pi in hong zom ahi te maw. Phiat nei na hong lut kik leh la, den ciang hun amah pia kik leng maw ya. ZNP President pu pen kikhawm lai ding cih khawng ahih cianga, amah hun hong ngah sunsun ahih teh hun neng khat ela i lawmteng lut kik man eu pak ni mate. ZNP President Pu Hu Khai Pi a hun pe nei nang, tomno nang i gen nop teng mate khut bena tum awng nei guai. Ya, Pu Do Cin te na na ngak pak uh maw ya, President Pu Hu Khai Pi hun pe pak hang ei. Ai, lungdam hang ei guai, tuni pen a diakin ah tua live na muh zong i gam i nuntakna khat a ciamkhalte cin ken om ngei maw? Kawlpi pen tua live om nadinga amau sum tampi tawh na lak uh a kimu kiaukiau hihna pen a hanciamna uh khat, respect pen om ngei maw? Tua pan ah mailam ah i lunggulhna teng pe dinga hoih takin kihong ding ding cih i lunggulhna pi pen hi. En tuni na lungdam mahmah in ah hih tengah hong pai theihna pen a khat veina zong hi pah maw? En nidangin pen live bel na na en den ing ei. Kong muh teng vive tawh tuna tukhawm pen lungdam mahmah ing cih gen nuam ing. In ah zanin ah hih dan om ciangin ah ci-in ah, dia October kam ah pawlpi ah secretary sep in ah nai 10 kipan ding pen zekai leng lem lo cia ci-in ah. En lawmte tu tam aw cih leh na tuai ciak lungdam mahmah in hi ah, Vice President padang ahi zong hi ah, i ua khat pen zong pen pasawm lo maw, pasawm lo zong hi in ah, amau zong Kawlpi om ding lo khin ta, tua ciang Bulang zong hi in ah, amau teng zong pen lungdam mahmah ing cih gen nuam ing in ah, tuni in ah, zanin ah gen ding pawlkhat zong ka kipian se in ah, ahi zong in ah, i hun toi ahi ciang in ah, kei pen hun khat ah hoih takin ah kikum nuam ing cih hong gen kik nuam ing ei. In tuni in ah pen tampi tak ka gen tawh kibang cin, tua i tumna tawh kibang cin, a diakin ah i minam a dingin ah i pauan theihna khat Topa in ah hon pia kei ciangin ah ka zuan khawm ni. Nungin zong i mapong ten kiat loh dektak ciangin ah kipatau lua mahmah in ah bangci ding ci-in ah ka lungsim sungah Bawlpa khan suakin phaya ne a sa piu e, phaya ne a sungtan me ci-in ah padangte thu ngen khawm ni, thu ngen ziau in ah bangmah i buai hak lo hangah thu Pasian i ngap le Pasian a hong gualzawhpih ziau maw? In tutung zong ZNP in pen pilna kinei lo, siamna kinei lo, ahi hangin ah Pasian it vive kikhua khai ciangin ah Topa in ah hong gualzawhpih ding hi cih a makhatna Pasian koih ni. Nihna ah a pil a siamte a neite in ah idea kipia in sem khawm in ah kalsuan leng gualzo ding hi hang. Thumna ah diakin mah bangin ah hih lamah MP te ci ziau ni maw, MP te, FPP te zong in ah amaute kalsuan zia ding pen nidang bang lo ahih ciangin ah guideline pia in ah i panpih peuh leng ei pen midang tawh kihou lo in ah i unau sungta putu teng kihou ciangin ah gualzo lo ding lo ding hi ci-in ah tua ang gen nuam ing in ah i tu teng bang ko zong dena padang gen mah bangin ah hih tengah thak veve ka hih ciang uh nasep dan pen kisiam lo mai. In zani bang zan nai 11 khawng ah inn tung kik in ah ko tua TV a program a lai vai view zai di pen ko buaipih za a ya ya lo suak mai ve maw? Ahi hangin ah hoih tak a zaih thei veve ung. In tua tungtang ah i party khat i ciang mi hong thupi lakna khat pen ken zong themkhat tua ka paina hong gen leng Naypyidaw kipai, Naypyidaw pan a tatkung pen taizak nei ve kipai phei leuleu in ah tua tun ciang a ko kipiansianna pen Zolai hi in ahi hangin ah bang hi leh no a Zolai pen nu pia kha lo cin a Zolai le Kawlai tuai khawm a khak ding pen ko zong a bata pian bek khak ziau kai ciang uh a a tawpna ah Kawlpau ding a hoih zaw cin gen pi un ah tua teng ah uliante cin maw tua i pai ciang a amau a zaih ding room na om, tua ciang a tungah i MRTV lian pen te na om, tua te UC te na na om. Ko kitai pen ngenge gen ngenge in ah kop tuang tawh kei tawh kai in tawh ci le a tawm le ciang amau zong hong pila ka sak a hong set ke a wunji pa hong pai in ah tua hong genpihna a tawpna ah hisak mai ve ni e cih ciang tung sang Pasian thupha tawh ahi hang a amau committee te na ah va khat peng paina le ko kimu khawm hi in ah ka hih ciang un amau hih Zomi party pen hih Zomi National Party pen tuam piak leng mi mun a hoih kik kha leh hong ci un ah hong thum kik un tua ciang in ah kipatna le tawpna Zopau zang thei uh teh hong ci in ah nitak ten nen leu cin Zopau tawh hong no setsak le Zopau tawh mangpha khakna maw nel thei un ah tua vai in ah i kitangsapna om kha ding tua pen diak in ah kei citna zong kei kicitna lohna zong hi in ah i Kawlai pen kisim napi in ah khatvei ciang ah a paidan kithei lo pha zong om in tua pen ia mipi tungah Zopau kian ciang pen a lem lo hang in ah Kawlpau tawh tak kipau thei in ah a panna le tawpna zong Zopau nget tawh no setna le mamakhana kinei thei cih tua teng ngap dei pak ning ei. Lungdam peuhmah in ah, nidang ciangin ah kei zong hoihtakin ah hong kipiansian ning in ah, gen nop tampi tak om, no teng tawh ka muh khak, lungdam ei. Tua khat Thang bel nidang mu khin, Thangpi zong theihsa, hiah U Mangpi bang theihsa vive maw. Cin hiah Pa Mungte zong in ah, hiah Suan Kim bel online pan a tel mahmah maw. Sawm Liante zong in ah, no US a om teng tuni in ah i mu khawm a i om pen tha ngah mahmah le lungdam mahmah ung cih tawh hong gen ning in, lungdam, na kimu kik ni, lungdam mahmah ei. Tu-in ah lawmte ban zom hen la, ken live ah nen kik ning maw. Topa thupha ci ni. Lungdam mahmah ei, Pu Khaipi, ZNP President Pu, hun tampi tak, bangci a hun buai mahmah, bangci a schedule khuacik mahmah kawmkal ah hun nong piak man lungdam mate. En tha ka ngah mahmah khat ah, tomkim ci kang gen in tawh khit ciang khatvei limtak hun la pha ni cih pen nana, tua zong gelkhol ding khat maw, mailam hun tua khat hong pai in ah, tua tha ngah ing mate, mailam hun mipi in zong tua sang den ciang zong dotna mi cin tuate pawl zong, nang zong i kimuh kik ciang dotna hong dong leng mate, diakin ah kiteel khit ciangin ah i dinmun ding koi bang hi ding mate, koi dan in ah om, a bangci a mipi khan, minam khantoh nading bang dan sem thei kiteel khit ciang zia ding ci ni maw. In tua pen a kik ciangin ah kikup, i kimuh kik ciangin tuate pawl zong kidong to leng mate. In lungdam mahmah ei Pu Khaipi, nang pawlpi sungah la kihel naite, nang i ziazia tawh tua ciang hun nong pia zong lungdam ci mate. Tua hong gen nuam ung ei, ZDFI min tawh. Ena hiah Pu Do Cin te lawmta lam panin, Kawlpi panin a lai ung kem awk in ah, Kawlpi dan, Kawlgam dan khat a ciamciam ta suak hangin. Nu nong zom kik ding uh hia? Tena lai ke barin. Kei zong ka gen di teng, tha ngah luai na a gen suk mang ing in a, a kitel diam, kitel lo diam te. A taktakin pen kei i sep di a dik a ken thugen zong a gen thei ken. Ken pen tuna kumpi sungah ka sep lai in ah ka tungsiahte i thugen mang in ah tu dong pension ka pai dong in ah a sem ing in ah. Tun pen mipite i thugen teng a ngai khempeuh tungah Topan thupha piaksak ta hen aw. Amen, amen. Pu Sawm No hong tu thei ven amah hun i pe dia. Ei, no hun hi ei, Pu Do Cin. Lina. Okay. Pu Sawm No na mic kikhak ve aw. Oh, anyway. Hello. Gingin. Hello. Kizai. ZDFI makaite le leitung bupa Zomi makai khempeuh tungah zahtakna kong pia masa hi. Tua in ah kei pen kuaman zong thei khol lo ahi zongin ah Zomi it, Zomi a vei khat ka hi hangin ah bangmah ka sepna, ka bawlna bel om nai lo ahi zong tu tung ciangin ah Pasian deihna om hi dingin ka om a, kei bang zong bangmah mite lakah zong kihel ngei lo khat ka hi hangin ah makaite in ah hong zawn in ah kei zong bangmah kicinna ka neih kei hangin ah ka veina tawh na na kihel in ah makaite i nung na na zui toto in ah hih i party pen Pasian thukimpihna om ngiat hi cih mu ka hih man ah tha ngah mahmah ing. Tena kigensa mah bangin ah la zekai lo, la manlang lo khat in ah i vai teng kiaukiau in ah na khempeuh hih ciang senpi hi. Tua kawm Ahi banga a ding ding mi a kizon ciangin ah kuamah kingah pak lo ahih manin ah bang le bang le cin lawmte in ah i party i Zomi a nuntak theihtheih nadingin ah ci-in ah micinsakna maw, sing om lohna vua kizang a cih mah bangin ah kei tua hi leh i Zomi i party i minam a kip theih tuam nading a beisa in ahih leh i makai masate in a nasep na bawl nasate a kizom hi a, tu bek a a kivaihawm a na a kisem hi peuhmah lo in ah, tu hun lai, tu hun ciang a beisa in ah i ZNC ah, i ZCD ah, ZCD ciang a kei zong a na kihel ngei kha ci in ah, ahi zongin ah tua laitakin ah panmun ci zong nei lo, kihelna committee sung kihelna khat zong nei lo. Ahi zongin ah minam party, minam makaih khat ahih teh ci in ah, a lawmte zongin hong zawn khol lo in ah, a nung na zuizui in ah tua bang teng tawh na hi to ing. A tu tung ciangin ah cih mah bangin ah i ZCD lah hong tenpi nawn lo ahih manin ah, i makaite Zomi a it a ngai a vei tengin hong vaihawm ciang hi ciang a tung to hi hang in ah, tua kawmkal ah kei bang zong, denai cih mah bangin ah, a micin sang nai za khat in ah Pasian hong deih ai tam, cikmah ka mang mat ngei lo, ka ngaihsun mang a zong ka mat ngei lo khat. Hih bangin ah, mekhuang lui ding sen khawng in ah Pasian in hong koih to hi. Sep theih bawl theih zong om lo hi mah ta leh tuni ciang Topa hong kalsuan pia manin ah no teng vang, i Zomipihte vang, Zomi makaite vang tawh kei, note tawh hih bangin ah a kiho thei hi. Tua hi kei leh kuamah theih khat zong hi lo hi. Hih bangin ah i Zomi ahih manin ah no teng tawh a kiho thei kaihna pen Topa thupha hi. A hangtang in, tua hi mah mailam ah i maban om lai khempeuh ah note mah in nong van lo na ko thaguak, kei bangin kei thaguak tawh ka sep zawh ding khat zong om lo. Tua hi manin ah, bang le bang le no teng mah ente a, no teng vang mah te, no teng i nung mah zui a, a kikalsuan hi. Tua hi manin ah, mailam in kalsuan zia ding khempeuh no teng mah in ah thungetna kipanin a kitangsam a cian hoih nono advice in ah, lam nong makaih tohtoh lai ding uh tua. No a makai mipil misiam Zomite Pasian in no teng te a lu in a gam ko na u le a kom zo i na tua vilvel a no teng hong sai ni na kha no sai la mama lo Topa non sakin i mi na Zomite leitung hong theih nading tutung a Zomi National Party cih MRTV pang ki ko tangko khiat tak ciangin ah angtang luan a kei bang ka khitui a luang hi. Tua ahih manin ah, mailam ah no teng mah ni kan ni ciangin ah Kawlgam ah, gualzawhna pawl khat ni dong ah, domna peuhpeuh thungetna pa om kim cia am em. Lai khia zel ven maw? Ai hat pha lo le kilawm mai. Lai hong kia tai na. Ai ve, tu laitak i Kawlgam nuntak zia, i Kawlgam internet pai zia dan hong hi en cin, tua hong suak to kik leuleu ei. En, hong ngak tentan ung ei, a ban hong zom uh. Zang no pei na thugen. Bang pan ei tak, na kho. Ka gen di, kei maw? Kei gen ding pen. Na khupna kiza khin kei ei. Tua ahih manin ah bang le bang le. Ei, mai, no, a diak a deuh in ah ZDFI te a kipanin ah leitung bup a Zomi a it, Zomi makai te Topa Lai bel a awk mahmah hi mai in ah, ZNP party lawhcin a le Zogam bup ah wifi a nasia mahmah ding in ah, 5G wifi ngah nading in ah MP te nong vaihawm ding uh hi. Tua hi in ah mipite in ah ZNP tha pia ni cih tua kigen nuam hang ei. Zogam bup ah wifi hat mahmah ding. Numei naupang, mataw, sang naupang, i sangte ah wifi kizang ziahziah ding in ah gamdang pan a, mataw, sangsia ding, gamdang sang naupang, Zomi sang naupang, mipil misiam tak tampi tak in ah ei khua tek bang, mataw, Zoom tungtawn, wifi tungtawn a pilna kihilh ziahziah ding. Tua ding in ah EMP te in ah Zogam ah wifi hoih nading a hong vaihawm pah ding uh hi ei. Tutung i tuahkhakna pan a i gen hi maw. Tuate i maban lianpi hi in ah wifi na deih a leh ZNP vote pia ding. Tua hi in ci. In ah tua khit ciang in ah hih teng ah Tedim FPTP pan in ah a pangpi, Pyine Hlutdaw a ding in ah hong dingpi ding ahi Pu Pau Za Lang in ah a gen pen nidang in ah kumpi na ka sem a, huanthan ka sem a, tua hun laitak in ah ka tungsiahte i cih bangbang mang in ah hanciam in ah na ka sem hi. Ahi zongin ah tu in ah Tedim a ding in ah tangmi ding in ah nasem ding hi ta ka hih manin ah mipite i thu, mipite i la, mipite i deihna zui-in, mipite thu mang in ah na ka sem ding hi ci in ah kiciamna le hanthotna hong pia ahih ciangin ah tha ngah mahmah hang cih tua pulak nuam hang. Tua hi in ah Pu Pau Za Lang Tedim pan in ah Pyine Hlutdaw a ding in ah hong kithawi ahih manin ah nasia tak in ah vote ni. Amah pen FPTP mah hi ding in ah ama i lawhcinna, ama i vote tam ngahna tawh kizui in ah aman Pu Sawm No te ahi zongin ah tampi tak mataw Pyine Hlutdaw ah hong tonpih zo ding dinmun ah om ahih ciangin ah FPTP Pyine Hlutdaw pan in ah Pu Pau Za Lang vote ciat ni. Zogam ah wifi hoihsak ni. A step masa ding maw. Set tua hi. Tua khat hi in ci. Lungdam ei. Chairman Pu, na hun ding tuh pak kei ngei. Kingah luai, kingah luai. I Kawlgam zia bel i thei hi in ah, ZNP pute tungah lungdam mahmah maw. Wifi internet la hat loh kawmkal, buai kawmkal ah hih bangin ah hun nong piak un ah, ngahna hang un ah lungdam mahmah cih tua hong gen nuam ing. En den ciangin ah zong ZNP General Secretary pu i a thugen nung a amau ZNP Facebook ah a khau zong mate, tua zong khat vei hong khah kiksak nung ei, a thugen kician mahmah maw. Secretary GS pu i Derek i gen maw, tua zong thupi mahmah i manin ah ei mite i kituah theih nading, a koi mun koi mun em zong a khat le khat i kilapsang diamdiam theih nading mah a ngimna pia i manin ah, ZNP Kawlgam a omte in ah vote pia thei dingte in ah vote i piak ciat ding cih tua takin ah tha kipia hang. En gamdang panin ah bel direct a kihuh thei lo ci hi in ah amau upadi om ahih manin ah en i huh theih pen kam le pau tawh mate, koi dan a tha kipia thei ding. Tulaitak zong bel kiteel hun ding ahih hangin ah, a tai a khan mate, opposition zong tampi om ahih manin ah, teelcing ta ding zong thungetna zong i phawk tek ding cih tua zong kitheisak hang. En na khat peuhpeuh ah pen haksatna om den hi mataw. En MP a sem dingte zong lungkia het lo a, lungduai taka ei mite kithutuah nading, i minam i khantoh nading hi ci a nong sep tangtang ding uh cih tua a thakin ah tha kipia nuam in kihanthawn nuam hang mataw. En amau lai hat lote kidotna dawnna lampang pen hong lem nawn kei le kilawm maw. Ei US lam a te in ah, i tulaitak US thuthang dan Pu Suan Kim zong om thei. Tua kiciang tuna in ah Pu Khat Thang in zong ama i Facebook bang ei ta, bang ei a, latui vai maw, tua vai khong zong om, tua kiciang tulaitak hi, tu sung teng i Saudi Prince mate, tua hong paina khong zong om ei te amau a gen nop uh. Tua ciang Pu Mang Pin zong a gen nop giugiau min cin mate, khat khit khat in ah a gen ni in ah, tulaitak US a ci ni dan le i muh dan teng mate. Tua ciang tua ZNP tha i piak theihna dan ding ci ni, positive lampang ah maw. Ci ni in ah, Pu Khat Thang in ah gen khe te hia Pu Mangpi amah pansak ni in ah tua khit ciang Pu Suan Kim, tua khit ciang Pu Thomas, tua Pu Sawm Lian mataw. Tawmtek gen ni kikupna. Hun sau la nawn kei ni mataw. Lungdam ei, Chairman Pu Thangpi, tuni hun nong piak manin ah lungdam angtang mahmah ing ei. A diakdiakin ah tuni ZNP party le ZDFI kimuhkhopna hih bang danin ah i neih theih pen Pasian hong hehpihna, Pasian thupha hi ci-in ah masa in ah Pasian tung lungdamna gen masa nuam ing. Bek tham lo in ah hih bang dan hun i neih theih nadingin ah ZDFI makai lam panin ah zong naukuai panin ah hun tampi tak bei in ah organize nong sepna uh, vai tampi tak, hun tampi tak na beina uh zong om in cin. Bek tham lo in ah inn lam panin ah ZNP party lam panin ah zong a makai Pu Khaipi, ahi zongin ah Vice Pu Cin Do Thang, ahi zongin tena i muh galkap bu Pu Lang, Pu Lang ahi zongin, Pu Sawm No ahi zongin ah hun hong pia tek na hih man un ah nakpi takin ah lungdam hi hang, lungdam hi ung ci tua lungdamna gen nuam hang. In Kawlgam pen i theihsa mah bangin ah Kawlgam suahtakna a ngah cil a kipanin ah tuni dong a kibuai toto, kibuai toto, kibuai toto hi in ah, kilemna hong om panpan hiam ci leng lah buaina hong tung zel cih khat hi in ah, a cycle pen a om toto, om toto ci mai ni in ah, i ciat ciang hi in ah, i theihsa mah bangin ah 21 Spring Revolution hong om a kipanin ah i gam sung nidang sa in hong suksia zaw in ah, Kawlgam sung mahmah zong buai citak buai in ah, tua mah bangin ah ei a khuaphawk khol lo i ci hiam, hua mualdawn a teng Zomite Chin Pyine sunga pau le ham tuamtuamte zong ahi vai in ah nakpi tak kisiat lawh lai zang hang in ah, a hehhuai le dahhuai mahmah hi in ah, tua sung panin ah zong kituam gen le hang, Zomi kampau Tedim District sungate bang zong i kithutuah ding zah in ah kithutuak zo nai lo i hih manin ah, lungdol nuam het kei. Ahi zong khuahun pen a paipai tuihual bang danin ah, a luangluang ci mai ni. Tua ahih manin ah khuahun tung i tuak a i kalsuan theih ding zong kisam ding hi in ah, a diakdiakin ah Kawl kumpi pen kuamah in ah tha ngah lo cih pen i theih tak hi in ah, sangak tungah lungkim kua om ding hiam cih a kigen paunak om zel mah bangin ah, galkap kumpi pen tha kingah lo tek mah hi a, ahi zong tha ngah lo tawh a piang hi lo in ah, a tuihual tawh khuahun tawh kituak a kalsuan theih ding zong kisam ding ahi ciang ci in ah, diakdiakin ah ZNP party lam pan a ten zong party lai tawh, naingan lai tawh lut in ah i gam sungah ki-itna, kilemna, kithutuahna om kik theih nading cih tua Mangte pau le chance khat a pia kik a hanciam kik danin ah hong mu ing in, hi zong i gam sungah daihna om theih nading lampi zon kawikawi ding hi in ah, thau, vui thau tang zangin ah zong, Kawlte pau le in a um zangin ah zong maw taw, kinaw khang in, kingi khang in ah, ahi zongin ah phattuam luatna pen tu ciangciang kimu nai lo hi mai in ah, tua hi tak ciangin ah galkap kumpi ten bang ci in ah, bang sawm, bang ciang tunpih ding hiam bel zong thei kei hang. Ahi zongin ah lampi khat hong kihong photphot ahi tak ciang, hi zong a sia zong panin ah a mong khat mah zong suak ding ahi ciang ci in ah, a hoih lam in ah kei bangin ngaihsutpih ing in, tua hi tak ciangin ah, thautawi ten zong i thaute khia pah ni cih hi tuan lo in ah, thautawi ten zong i maban zom ding, tua mah bangin ah naingan lam a lut sawm ten zong naingan lam panin ah i manama ding sep theih om peuhmah ding ahih manin ah, tua pen i hanciam ding, tua khat kei lungsim ah i kalsuanna tungtawn in ah hoih ka sakna le ka thangahna hong behlap to nuam ing. In i theihsa mah bangin ah i Kawlgam sung pen ah, media pen haksa, internet ahi zong i dan a kizopna pen haksa mahmah ahih manin ah, a diakdiakin ah Kawlgam sungah tu laitak gam sung buaina tawh kikawmna zong haksa, kizopna zong haksa, khualzin zong haksa ahih manin ah, kitelna ding, kitelna bawl ding cih ahi kei sam hang, a kuapi zong mesuai a vak thei zong om khol lo kha ding maw taw. I ngim i tup zong bang hiam cih zong mipi zaka zong gen thei zong kim khol lo kha ding ahih manin ah, i bang danin ah, ZDFI in ah platform khat bawl a, i makaite, i minam sunga mekong lui dingte hun pia a, mun pia a, i kuppih thu i gensak zong i mana ding ah, i minam a ding ah, eite in ah, ZDFI te in ah, i zong a midangte khempeuh in ah zong i seppihna khat hi lo ding hiam ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah, i kalsuanna zong Pasian in ah thupha hong pia dingin ah lamen mahmah ing. Tua hi in ah, dena thugente, makaite khat ciat i thugente ka ngaihsut tak ciangin ah ka lungsim ah bang suak hiam cih ciangin ah, amau gen mah bangin ah ko tha ko ngal bek tawh zong bangmah tangtung zo kei nung, note mah in ah zong pilna siamna idea hong pia un la ci a kipan in ah amau lam panin ah kiniamkhiatna tawh lungsim kihong takin ah hong pulaknate uh zong ka mu a, ei lam panin ah pilna siamna nei zaw hang, thei zaw hang ci hi zaw lo in ah, a sang ding lamte ahi zong a gen ding lamte kihong tuaktuak ahih manin ah hih pen thupha in ah kai dingin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah gam sunga om, meikuang lui a gam a ding, minam a ding a kipiakhiate zong, no a ding lam khat panin ah zong lungchung i ah ci mai ni in ah lauhuaina zong om thei kha ding, vai tampi tak zong om thei kha ding, personal ahi zong innkuan ahi zong lauhuaina zong tampi tak om kawmkal ah, no mahmah in ah i gam i lei minam a dingin ah na hoih ka sep zawh khak leh ci a na khensatna uh tungtawn a nong kipiakkhiatna uh ahih mah bangin ah Topa'n no innkuan, no mimal khat ciat leh na innkuan sung uah nopna daihna ahi zong bitna mah tawh Kawlte pau le lungchung i safety hong pia hen la, zonna vaina sepna bawlnate zong Topa'n a gualzawhpih tawntung ta hen. Ko kong huh theihna uh hi leh bel thungetna tawh hong panpih thei ung, gamdang a omten. Tua ciangin ah ngaihsut piakna tawh hong huh thei ung. Tua ciangin ah media lam panin ah ZNP te in ah a ngim a tup uh a sawmna uh bangteng hi cih pen ko zong ka theih tantan uh hong genpih thei in ah platform hong pia in ah tha hong pia thei hi ung cih tua hi in cin, Zogam Zolei Zomi a ding a ding peuhpeuh a kuakua tha pia ding cih pen ZDFI ngaihsutna le tupna khat hi in ah zong kei bangin lamen ing in, tua dingin ah no kiu khat panin ah hong dingkhia na hih man un ah i gam i lei a dingin ah kalsuan khop nading lampi hong kihong mahmah ta hi ci-in ngaihsun ing in, Topa'n ah meikuang lui dingte na hi uh zongin ah party sunga makai a gim a tawl, a khualzin a kuamah peuh, a video vai ahi zong, a Zoom vai ahi zong, a bang vai ahi zong, a vante khempeuh Topa'n ah na gim na tawlnate khempeuh thupha hong pia hen la, i gam i lei ah, Kawlgam ah, Zogam ah nopna daihna hong tung ta hen ci-in ah tua teng tawngkhum ning ei, ka lungdam ei. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, U Mangpi. Ina ban hong zopsak dingin ah U Suan Kim maw. Lungdam ei le, a naupang bel kai phial a, bangmah thei lo pen kai zongin ah, makaite na hun nong piak ka lungdam. Tuni ZNP vai i zaw ciang na US News zong den ciang hun i ngah le gen ni nai zong US News sang ZNP vai them cik Zomi National Party tua pen thupi sa kai manin ah, comment ai kei le ka muhna them hong gen nuam ing. Khatna, Nui-u tawlan hi i cih hun sungah Chinland Government ci hong kipan in ah, tua mah in ah a tuamtuam affiliation ahi zong, vaihawm khopna zong tuamtuam in tuate a daupai zawh loh ciangin ah Laiholh group te in ah Laiholh ci nuam lo, Lairam ci lo in ah Chinland Government hong ci in ah CC hong ci hi. Tua Nui-u tawlan hi a damsuak hi in ah khamtung bup pen Chinland Constitution CC in hong makaih suak hi leh Zomi i cih mun om nawn lo in ah Zomi i cih mun pen Lamka ahih kei leh Tulsa peuh a kituah ding hi. Kik thei in ah a kilehsiang ding ahi kei zong, tu laitak dinmun pen tua Spring Revolution i cih ahih kei leh si a khamtung bup biak ah Spring Revolution i cih sanga, Laiholh government a cih a hat hun pan a themcik tun hong kihei ding kithawi in ah, okay, New Chinland Congress, CC dang khat, Pu No Than Kap te makaihna nuai ah CC dang khat party ang ding. Tua lo Zomi National Party ci a nam nih hong om thei in tua pen minam min pua party Chin State ah Zogam ah nih om thei cih pen tua pen mipite in ah i pilvang ding le i san theih ding. Na khat peuhpeuh pen a hoih khempeuh zong kisang thei pah tuan lo. Mihing khat pen in ah i sansa khat pen laih ding haksa mahmah. Tua ciang haksatna tampi bel om inteh. Ahi zong ka gensa mah bangin ah khat vei gen pha leng, Nui-u tawlan ci hun sungah a lauhuai khep penpen le naupangte a khem zo penpen Lairam Constitution. Lairam Constitution a pen a galkap pen CNF hi in ah, tua lo dangte pen pangbel galkap hi. Tua pen Lairam Constitution pen tu-in ah 2025 December 28 a election kitelna in ah themcik tua Lairam movement pen hong dawisak in ah, amau hong hi nawn lo phot in tu-in ah New Chinland Congress Party, tua pen Pu No Than Kap te amau pawlpawlte in hong kipan in ah, tua lo a bang khawm ah ZNP, Zomi National Party cih hong pai kik nungsang hi pen Bang hiam cih leh mihingte in ah diamond i ngah leh diamond lak ding hi a, diamond i zon laitakin ah kham, gold i ngah leh zong tua kham pen i lak kisam a, tua kham i deih laitakin kham a lem kei leh zong silver, sumngo khong i ngah leh zong tua i lak kisam hi. Tua ciangah mipi in ah gambup in ah i deih pen free and fair election, gambup a huam suak tak a kiteelna kideih penpen hi in ah, a hiang tuate a baih lohna mun ah i ngah bangbang a hang in ah bang party om ta leh, bang makaihna om ta leh, Zomite pen bangbang leh Zomi ci nawn kei phot in, hemkhia phot ni cih hun a om thei lo, a mite in kithuak to ding hi in ah. Tun kenen America in ah Venezuela pen a gam sungah covert, a simthama sungah lut in ah, tua ciang a pualamah navy te a lom a lom a koih ahi ve. Tua in bang hiam cih leh US in ah drug zatui pau lama Venezuela government pen communist le socialist te makaihna nuai pan a khel nuam maw, ahih kei leh drug taktak a vei maw, ahih kei leh Nicolas Maduro a laihkhia nuam maw, ahih kei leh US in ah Venezuela gam leitang hoih mahmahna sungah sumngote la nuam maw, tua pen kuaman kithei lo. A tungah a cover, a tunna, laibu tunna, laibu mai pen bel drug hi phot e, Trump i a koihkoih pen drug hi in, a hiang a taktak a sungtawngah US in a deih van tampi tak om Venezuela. Tua ciang mipite lungkim khop dinga zong government kikhel thei. In, ka cih nopna bul a bel na peuhpeuh pen leitung i cih pen thumanna cihtakna pen mimal in i neih ding nambat khat thupi masa. A nihna, i kim i pam ah bang gamtang, koici kikalsuan, i mite kikhel thei hi lo. Venezuela mite in tu laitak US tawh kizop ding lunggulh mahmah. A gam sung mite in deih, a hiang makai dictator te in deih lo. Kawlgam in zong tua pen gam bup in a democracy deih, a hiang a pek ngam taktak Kawlte tawm mahmah in a, Tainta teng pek thapai. Tua ciang a sawtsawt ciang a Tainta movement piang den kei ciang a tu in a kiteelna, a man ahi zong, a man kei zong, free ahi zong, free lo ahi zong, kiteelna a om limlim pen tua sungah Zomite mapan theihna khat hong kihon kik. A diakah ZNP cih party in license a ngah pen, tua pen nambat khat lungdam huai. Mailamah i sep ding kei bang thupi ka sak, i pute zong om pha nawn kei in cin, mailamah i sep theih ding thupi ka sak mahmah uh bang hiam cih leh Zomi National Party hong phal buang un. Tan 4, tan 8, tan 10 curriculum te sungah Zolai i guan kik zawh nading, galkapte i makaih ahi a, USDP i makaih ahi a, NLD makaih ahi zong, kuakua makaih ahi zong, tua pen Zolai curriculum te sungah, laisimbute sungah gina taka a kiguan kik nading, Zomite in a English Mangpau thei ding, Kawlpau thei ding, Zopau thei ding, trilingual, pau nam thum gina taka pau thei ding. Pawlkhat in a Mizo pau pau thei in a lungkim mahmah, tua Mizo pau pen an tawkna kizang ahi ve. I zawn luat man a Mizoram ah an kitawi man a tua kithei hi bek in a, tua pen professional a kithei hi lo. Mizo pau i sanggamte pau hi in a, i naute pau ahi ve. Themcik hong pil zawk deuh man uh a tu in a, amau pau a hoih zaw tawh kibang bek hi in, i naute pau ahi ve. Paihte pau hoih hawm cih khawng pen Paihte pau pan a hoih a sak tengteng uh a lak khawm. Polite cih kammal pen Mizo pau ah kammal om ngiat lo hi ciang, aw, polite pen Paihte ah hoih a cih ciang hoih i mawk a, hawm a cih hawm khia, hoih hawm ci ni ci a hoih hawm a bawl uh. Tua bang khat ah i naute pau pen tu laitak a Kawlgam zawng lo mahmah hi ciang a, naute kiangah an tawk pau Mizo pau thei in a, tua pen pil kisa hi ve Zomite. Amau pau khawng pen pau thupi a ngaihsun kha hi lo. I pau pen pau thupi phot. Zomite in Zopau, eima pau pen pau thupi nambat khat. A nambat nihna Kawlgam a om hi ciang a Kawlpau zong a thupi zaw kan taktak leitung universal language hi, the world class lingua franca hi. America, British, Mangkang bang i cih liang ngakngak Mikangte pau English pen, tua pen ei pau thum i theih ding. Tua lo Mizo pau i theih leh tua pen a nengneng hi pan. Falam pau i theih leh tua pen a nengneng hi pan. Pau thupi taktak pen Zopau gina thei ding, Zolai gina thei ding. Tua khit ciang Kawlpau zong thei lel ding, Kawlgam i om leh. A nambat nihna English hi ding cih bang tua pen ZNP in mailamah kalsuanpih ding tua pen hoih sa mahmah ing. Tua lo mipite in tua dingin ah mapang ding hi hang. A hangin ah, nina ka gen, na phawk ding uh, mipi in zong na teel ding uh ka deih ngaungau pen bang hiam cih leh, diamond i zon laitakin ah diamond i ngah kei leh, tua lakah kham citak gold khong om le zong tua pen lak ding hi. Gold le diamond om lo phial ahih le zong, gentehna in rare earth om ahih le zong tua pen i lak ding hi. Mipi pen i deih penpen kizong hi in ah, i deih penpen i ngah loh ciangin i ngah penpen lak hun a tun hun om hi. Tangvalpi kum 30 zizongte bang hi leh a deih mahmah uh pen kum 23 pha ding in ah, a mel hoih ding in ah, buaih man ding in ah, buaih ngah khin ding in ah, nasep ngah ding in ah, a tawbo pian ding in ah, a awm zong hoih ding in ah, a mai zong tangsiat khong dim lo ding cih pen tangvalpite zi deih hi. Ahi hang a tenpih taktak pen a ngah penpen tawh kiteng hi. Tua dan in ah Zomite in zong i dinmunte ah i deih pen i deih hi a, ahi hang i ngah pen zong i lak hun a tun zel kul hi. Tua hi manin tuni in ah ZNP ah i deih pen i ngah khit kei le zong, i ngah pen hoih taka Zomite deih bangci zat theih ding, i pau bangci kep theih ding, i lai bangci kipan kik theih ding, lai holh peuh sin lo ding a Pasian tu in ah mang honsak ahi ve. CC government a cidam suak zenzen hi leh Tonzang ah lai holh hong kipan masa ding, tua khit ciang a Tedim ah a banban hong pai ding ahi ve. Ahi zong tun 2014 a Tedim ah CNF te liaison zum neu bek a hon ding pen kithuak lah mahmah hi ve Zomite in. Tua pen CC government sungah kankuat theih nading lampi a om ngiat lo ding hi napi in Pasian in na awi het lo. Zomite tampi tak galmai khong hong paisak in ah, Zomite do ding pen Zomite mah CC government hong sawl kei in ah, eite hong kithatsaksak in ah. Ahi hang tua pen Pasian a awi loh ciang bua a sum uh, a pai uh, a mang a mangthang, sawm a khatte zong mangthang, a sum palai nasemte Aizawl khong ah hotel tung pan ah a kia kineih tawh, a kisawnkhia tawh, a kitakpi tawh bangteng a tuak uh tawm tuan lo. Bang hang? Pasian in a awi loh taktak ciang na khempeuh piang khin tuan lo. Tua hi ciang a Pasian in pen khamtung ah a diak ah Zomite a tam pen hihna sungah lai holh sin liang ding pen Pasian in ngawi lo, kisamsa lo. Tua hang a tuni in ah ZNP om hi cih i phawk ding tua US politics le US news tuamtuam i gen sang in ah tuni tua hun ahih manin tua teng hong gen hong ka gen nop tam zaizai peuhmah in ah, ahi hang a i pute in ah hun sawtsak kei ni ci a ciang tua pen minute 10 peuhmah pha in ci in ah lungdam peuhmah hi. Lungdam mahmah ei, Pu Suan Kim, tha ngah mahmah ei. Nang a vui cin takin mate, Pasian thu tawh, leitung thu tawh, i mailam ding thu tawh, gentehna tuamtuam tawh gen cin, zaknop bek hi lo, bangci zah tel theih ding a, mipi tel theih ding a, tu laitak ngai mi 240 val tel theih ding a nong gen setset man lungdam maw. Mailam ah ei Zomite i dinmun dan ding bang i mitkha hong bawl hanhan e maw. ZNP hong gualzo leh mailam ah bang dan in kalsuan to thei lai ding hiam mate. Bang huan ding e maw. Ei mite in ah khatkhat koi mun koi mun ah i om hangin ah i pan theihtheihna bang huan ding kikai, nung pan kikai lo ding e maw. Bang huan ding in ah tena na cih lai lam bang zong deihtak a hanciam, i ca ki-ukna lam bang ah zong a madawkte panpih siam ding in ah, a madawkte in zong huai siam ding maw. Kei hing ci a om teng tang lo ding cih mate, tuate pawl. Mailam un ah ei mi sungah tha khat le khat i kipiak dan le i kimakaih dante ah zong, i hanciam tek lai ding kisapnate tuamtuamte ah, khat le khat i kigente kingaih siam ding suak ve maw. Gen nopna. Lungdam mahmah ei. Pu Thomas Piang, nang zong positive comment ci dih a mate. Pu Suan Kim dan in ah zong tha ngah mahmah na, Pasian thu tawh khempeuh mate. Nong huai kim ding zong lunggulh mahmah ngei. Hua hun lai cihte pawl tong pan kim. Ci ni le Pu Piang. Mingmai ngam mani e. Lungdam ei. Pu Thangpi. Ngai hithiat leng a nop hi na. Nang thusiam in ah, hun pia tangtang in ah, angtang ing ei. In, tuni ZNP party tawh mate, party makaite, kuanglui dingte tawh hun khat ngah thei manin tua hun sia mahmah kawmkal ah tua angtang ing maw. Ei a gamdang a bel, hun lem thei zaw in amau lam pen, thauvui thautang oi ah hi mawk ahih manin ah, tua bang pipi kawmkal ah mate, minam itna tawh Zomi National Party ci ngiat in ah mate, luang le ban kham in ah a dinnate uh tua zahtakna pia masa nuam ing ei maw. In, mai ah thu kigen tampi om in ah, a beisa i gensa zong tampi om in ah, thupi ka sa, ei Zomite i nuntak zia le i Zomi om zia, bang hang a Kawlgam sese ah va om kha hi a cih khawng, tua dan khawng a kigen tangthu khawng ka ngaihkhak, a ki-atna ka neih sunsun, muhkhak sunsun ka simkhakna zong Kawlgam tangthu paidan khawng a kigen khawng ka zak ciangin Zomite pen Kawlgam a bawlte mite, Kawlgam gam khat a suah theih nadinga a na kihel Zomite ih manin ah hih gam pen leitung khempeuh ah ei tawh kihel a gam, nation khat a kibawlna gam hi mawk ahih manin ah hih tungtawnin ah tulai takin ah i lungsim sungah Zomite in ah i lungsim puakzia ding i ngaihsutna themkhat sangsak ci ding hiam, ahih kei leh themkhat kingaihsun pha in ah tuni in ah ei zong Kawlgam a dingin ah cian nampi khat ang tel Zomite hi lo i hiam cih khat bang ei a, a tawtaw lam mite, gentehna in ah mi tungah to kaikai ding nam hi kei hang, ei zong nampi khat hi hang cih lungsim, i lungsim sungah mite i letsak mahmah ding tua thupi sa ing. Tua pen bang hanga hong ci ka hiam cih leh, Panglong Agreement ci tuni dong mite Kawlgam thu kigen leh tua lai-ah i pute letmat thu hi maw. Tua letmat thuna tungtawna Kawlgam piang hi maw, ahih manin pen zan ma nana hi i lui tawh lama ci mah ni, tui tawh lama mukmulte dan khawnga minam khat tua dan ci hi lo in, ei Kawlgam bawl, Kawlgam a piangsak ngiat, Kawlgam i bang ci ding ia, a nakat a am ngiat minam i hihnate a thak a i phawk ding tua thupi sa ing. Tua ciangin ah den a ZNP party lam pana hong thumnate uh zong thupi sa ing in, tua party bang ia a tup le gimte uh mite a genna uh ah Kawlpau tawh tua ci ba ci ci, tua genna uh ah mailamah kei bang thupi ka sak ah ZNP i dinna bang hang hiam? Mite i dinna pen, ZNP i dinna pen a Zomi, a Zogam, a Zomite i veina ahih manin ah a Kawlpau zong thupi mah ahi zongin ah hihte pen a kicing zaw mite, hihkhial kha ung cih niamnuamte om hi lo a maw. I sensen, i setset a, i hihna, i din hihna, i paito setset ding. ZNP i dinna pen nasep ngah ni na, ahih kei leh kuang lui thei ziau ni cih tua bulphuhna hi lo a, genna sate om mah bangin ah i minam a ding, i gam a ding ahih manin ah tuni in ah minam khat, gam khat i thupitna pen pau le ham tungah tampi tua tungah kingai manin ah mailamah a sep mah bangun a ding i pau le i kizoppih ahi zong a kizom kumpi i ana tuamtuamte ahi zongin ah tuate ah i Zopau, i Zolaite, i Zopuante dongin mete hong lapta, hong lapsang, hong laptoh semsem nang uh. Gen nuam ing maw, tua nu dena a nihna a beisa kum 2024 July kha bei deuh kaih khop uh 21, kum 2024 July ma ciang in ah man nai tu a sung panin ah a thei lo pi om ding ahi, data ka muh pen tua khat hawm sawn nuam ing maw, tua tawh ka hun zo ni ngei ken. In ah hih ukna buluh hun sungin ah pan ko i ka san thau tangpi tawh kikin sihsan bom le thau tang kigawm a lam tuate si a sik kha in ah mi san tua tak ciang tua bang a pen mi li hi in ah tua teng bang i gawm suk ciang mimal 55 pha maw. Tua tak ciangin ah hih kipawlna neuneu ci mai ni, kipawlna tuamtuam a om sungin ah, a omna sung panin ah PDF Zoland panin ah mi 27. Tua ciang ZRA EC panin ah a si pen mi 18. CDF Tonzang panin ah mi 13. Tua ciang CDF Sizang panin ah si 11. SR6 ci hiam aw, tua including former Zomi PDF a kici panin ah mi kua, PDA panin mi thum, PDF KKG panin mi 10, a vekpi a gawm 10, ka gawm thelh kei leh 91 cih bang. Hih teng bang tua thi leng pen za val hi mawk e. I minam sungah tua hun om sungah i suk, i sanggamte, i behte, i khuapihte, i tu i ta, i sanggamte. Tuni in ah, tuni in ah hih lam tawntawn lai leng koi tan i tung tam, bangzah i sih beh tam. Tua pen nungkum July kha ma deuh ciang ka kaihkhop uh hi. Tua ahih ciangin tuni in ah a kisem thei veve, ei a diakin ah a Kawlte ni khatin 100 a sih sangin ah ei mi khat i sih pen ei a dingin na zaw e, kisum zaw e, ei Zomite a dingin. Tua ahih manin ah i ngaihsut phat mahmah ding. Tua ahih manin tuni in ah den in ah Pu Suan Kim in ah tampi gen khin in, i lungsim ahi zong, i ngaihsutna, i veina ahi zong, na i sakna ahi man ahi zong, tuate khatvei ngaihsun pha, lungngai pha in ah koi lampi tawn le ei na hoih hiam Zomite a dingin cih tua i ngaihsut phat ding Zomite in ah tua lunggulh mahmah ing cih tua teng hong gen hi ning ei. Pu Thangpi, lungdam. Lungdam mahmah ei, Pu Thomas, nang research tampi tak na bawl cin maw, ken ei mite na veina kilangsang ei. Kawlgam ah tulaitak i thuaknate bangci a data tawh, a malzah tawh hong gen na cin tua bang zong hong hawm le cin hoih in cei mate, i group ah i na khan mipi muh theih ding zong khah le ang. Neng khat den na lai hong ciak pian in ah, Kawlgam pan a Pu Peng in thu hong gen pian le bai te. Den na Pu Chairman Pu khat tang in wifi vai gen ai ciang, ei wifi vai ho neng khat gen kik leuleu hoih, leuleu hoih ding hiam ci zek tak zen pian le. En ai zong en a tamzaw bel kiza maw. En lungdam mahmah, ZNP thapiak dan pen thupi sa ing maw, tua khit ciang ei mite kipumkhat ding a thupitna ci ni. En mailam hun ah koici kalsuan leng hoih ding hiam ci a khat le khat thai kipiaknate thupi sa ing maw. En a ban a pai ni in ah Pu Sawm Lian, en amah ZNP positive comment maw, thapiakna tuamtuam gen nop bangbang genna hun hong pe ni ei. Ai ve, lungdam ei, Chairman Pu. Tuni tak ZNP party pan kuang lui dingte ahi zongin ah, makaite tua holimkhopna nei thei i deih bang lian ei lo in mah tawh. Lungkim khop za ngai manin ah lungkim huai sa ing ei. Gen sa mah bangin ah, a diakin tua Ebu Lang genna panin ah ka thangah mate comment hong pia ding hi leng. Chinpi ni a minam 53 om in ah i kicihcih sam hangin ah, kumpi, Kawl kumpi in ah ziza vuan ziang pia ding hi leh 53 pia ding hiam a cih pen ka lungsim khoih peuhmah e maw. Tua hi in ah, tuate pawl ngaihsun thei leng pen maw, tua Zomi mah tawh i zekpi nai din khop ding pen thupi ahihna phawk ing. Tua ciang Pu Suan Kim hong gentehna bel manpha mate. I deih mahmah pen kham mate, kham ci ni in ah diamond hi in ah, diamond hi in cin ahi zongin ah tulaitak pen diamond ngah nading pen a lampi om pha lo suak in ah, sum ngo ciang i mat theih leh zong ei a dia hamphatna maw, tua khat hi in cin. Gentehna hoih mahmah hong pia Pu Suan Kim tawh zong lungdam ing in ah, President Pu in ah, ZNP President Pu in ah mailam ah thu gen toto ni, kithuza toto ni hong cih zong thupi sa ing, mailam ah amah tawh zong i kithuah toto thei ding lamen ing. Tua ciangin ah ZNP party tuni takin ka muh thakna khat hong gen, hong comment pak nuam ing in ah, hih tengah Pu Do Cin te ahi leh mah tawh, te zongin ah Pu Khaipi te i theihsa vive hi. Tua lo Pu Sawm No bang kei dia ka muh zawh, ka muh loh pen a kum 20 val bang hi ta ding maw, sawt peuhmah ta ci ziau ni in ah, ko pen ka zite uh lawi bawl tuak hi in ah, amau Laitui background hi in ah, Laitui khua i cih pen Zogam a dingin ah Tedim zom a khuatam khualian pen hi ziau maw. Tua hi in ah tua pan bang a amang din theih pen angtang ngaungau ing. Tua khit ciangin ah Bu Lang mahmah zong mate, Saizang ZNP party panin ah Saizang kampau kengkeng khawi zak ciang maw, tua zak nop sa ing, kei bang maw, thupi sa ing. ZNP party makaite mate gel siam uh sa ing. Tua khit ciangin ah Pu Erit i General Secretary Pu bang zong hong pau, hong pai, hong pau thei leh Amah bang suangpi pan ci leng khuano pau hong pau kei zong in ah khuano pau nam pan a hong pai cih dan hi in ah. Bangbang zong ZNP makaite pen gelsiam, Pasian in makai mahmah sa ing. Zomi sung mate hi dan in ah hong huaisiam le hun tomno sung ah mate hi zah dong a hong huaisiam makai i neih pen hampha kisa ing. In ah ZNP lawhcing in ah mate Pasian in hong gualzawhna hong musak ngiat ta hen cih tua tuni tua teng gen ning ei, lungdam ei.